Mas dari mana? Jangan Iya. pada nunggu nengok videonya. Nanti bisa nengok itu siapa? Dia lagi katanya. Siapa? Itu aja. Adek. Dah. Tumben tuh nggak teriak-teriak nengok kak. Biasanya jerit-jerit deh. Takutnya jatuh aku. Awas jatuh. Enggak Allah. Jalan yang kayak gini kan bagusnya sama kayak depan. Bagusnya kalau kita pergi sekolah dari depan. Ya di depan belenyoknya sama memang kan di depan kan belenyoknya bisa ke dalam. Enggak, di pinggir-pinggirnya enggak loh kak. Kayak gini juga. Gila jauh kali beceknya. Ini gara-gara orang manin itu yang bawa kereta kan. Tapi kalau nggak kami itu juga kan jadi jalan. Ya Allah, kalau depannya aja dipijit udah Nggak bisa lagi. paling ujung. Jangan kau jepret. Kalau di sini sekolah. Wah, iya. Jadi kemarin waktu sini anak sekolah pakai sepatu nggak? Kakak pergi pakai sepatu. Hari Senin. Kakak balik masuk sekolah. Bisa sendirian. Iya. Nggak balik juga. Nggak mau dia. Jalan-jalan nih, becek. Yuk. Jorok lah. Di sana
mana? Tahu? Ini aku videoin habis itu aku kirim. Apa fungsinya? Masa ya? Kalau diposting itu jalan 10. Iya kan? Masih dia liatin, mana mencuci kaki. Posting di Instagram.